Nkhalango iyi mukuyionayi ndi nkhalango yowirira ndipo anthu ambiri amakhala kutali ndi nkhalangoyi. Koma kodi mukudziwa kuti mzibambo uyu mukumuonayu wakhala akukhala ku nkhalango imeneyi kwa zaka zoposera 5 yekhayekha popanda okhala naye? Zitheka bwanji munthu nkukhala ku nkhalango yowirira chonchi yekha? Munthu uyu ndi ndani? Ndi chani chinapangisa munthu uyuyu kumakakhala kwa yekha ndi koopsa chonchi? Nanga moyo wake wa tsiku lina lililonse umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tidziwise anthu ena malonda anuwo. Dzina lake ndi Matofali Kalimbiro Fidel kuchokera ku Congo. Anabadwa zabwinobwino muja momwe inu ndine tabadwira. Atakula anakwatira ndi kukhala ndi ana 3. Matofali ati amakhala bwino ndi anthu kwawoko, koma pamapeto pokhala nawo bwino anthu amachuluka kumupanga zipongwe zosiyanasiyana, makamaka mbali zakulankhulana nawo bwino, malonda, mijedo ndi nsanje. Ndipo Matofali anali munthu opilira nkumakhala mopiliramo. Matofali anali munthu othamangathamanga ngati agent ogulisa zinthu zaweni nkumadya kapamwambako, moyo nkumayenda. Koma ngakhale zinali chonchi, anthu ambiri ati amamupondereza iye mu zinthu zosiyanasiyana. Zinthu nkusamayenda, sankamuyamba munthu aliyense, koma anthu ndi omwe amapezeka akumuyamba Matofali. Sankapondereza, koma anthu nkumamupondereza. Kenako anaganiza zopita kutali ndi munthu wina aliyense kuphatikizapo akazi ake, ana ake, komanso achibale ake nkumakakhala ku nkhalango yowirira chonchi. Moyo wake nkumayenda, nkumadya za mthengo momwe. Matofali ati sanapenge iye ngwabwinobwino, maganizidwe amphamvu, koma anangotopa ndi uchimwe wa inu ndine ngati kuponderezana, nsanje, mijedo, kudana, ziwerewere ndi zina zambiri zoyipa za anthufe. Iye ati ngakhale ku nkhalango amakhalako kuli zinyama zosiyanasiyana zoopsa, iye saopa olo pang'ono, kamba kuti pakadali pano ati munthu ndiyemwe ali poison kusiyana ndi njoka zakuthengo ndi nyama zina. Matofali kuthengo komwe aliko ali ndi solar panel, inverter, mabatire, laptop ndi foni yomwe iye amagwirisa ntchito. Achibale nawo anamunyanyala munthuyu kamba kakhalidwe lakeli. Iye ati pena amatha kuyimbira foni anzake ena akale nkumawapatsa moni, koma samakumana nawo. Sadandaula za kuntchito ngati momwe inu ndine timadandaulira za ndalama, za akazi, za maadidas ndi magushi muchizungu. Iye ati ndi stress free man. Moyo wake wa Matofali ati ndi okondwa, ndipo mpaka ananenepa kuponsa mmene analili kalero. Kodi mukuganiza bwanji anzanga oonera za munthu uyu Matofali? Osayiwala kupanga like and share Matofali, a jungle man. Omwe muli ku Joni nkutheka mwavutika ndi matenda pa moyo wanu, misala, mauka, zokandakanda pathupi, ilikango, khunyu, zambiri za mmabanja, BP, mmimba mumakuvutani, mamuna kapena mkazi sakubereka, kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe sindingatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku Joni konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani mmavuto anuwa mophweka. Amayenda dera lina lililonse ku Joni. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773.